zedi potukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Kudzera ku bungweli, bungwe lodziwika kuti SIAT kapena kuti International Center for Tropical Agriculture lakhala likupereka ndalama kwa achinyamata omwe ali ndi maluso osiyanasiyana komanso ukadaulo, ndipo iwowa akugwira ntchito zotukula miyoyo yawo komanso ya ena, pomwe ambiri aiwo alembanso ntchito anzawo. Izi ndimagwirizana ndi masomphenya omwe boma la Malawi likufuna. Programu ya lero ya dera langa ititengera maboma angapo kuti timve momwe ntchitoyi ikuthandizira pokwaniritsa zolinga za boma pa chitukuko. Muli ndine Blessings Kanache, tiyendikhaeni modzi. Dzina langa ndine Donex Chinomba. Printers and stationery. Okay, pano pankhunda printers and stationery. Screen printing ngati mene mukuoneramu. Timapangaso za stationery, kugulisa mabuku, kupanga mayeso ndi zina zotero malo ano. Business ndayamba mu February, ndi nthawi imene ndinayamba business iyi. Kuchokera nthawi imene ndinayamba business pamodzi ndi bungwe la SIAT, ndaona zambiri zimene zikuchitika. Takwanitsa ndithu kupanga set up business ngati mene mukuoneramu, zinthu zimene zikutithandizira panopa pa nkhunda printers and stationery. Okay, tapindula kwambiri kudzera mbungwe limeneli chifukwa cha access ya grant imene atipatsa ya ndrama zimene takwanitsa kupanga set up ma business awawa, komanso maphunziro amene tinalandira kuchokera ku bungwe la CIMED atiphunzitsa zambiri zimene takwanitsa ndithu kupanga set up business kufikira panopa kuti zamba kuoneka ndithu dongosolo lake bwinobwino. Maphunziro amene tinalandira kwambiri, tinaona kwambiri mene tingapangire set up ma business athu, komanso nsanamira za ma business athu kuti zipite pasogolo ku nkhani ya mene tingapangire advertise ma business athu, komanso tinaona njira zina zimene anatithandizira kwambiri, timati unique value proposition imene kwambiri kunoko ndi imene ndikugwiritsa ntchito kwambiri kuti being pa business pamakhala ma competitors ambiri amene umatha kupezeka kuti ndi challenge wapeza pa business nawo ufuna wapite, ndio umafunika upange katundu oti ma customer aja akamona akhutire kuti pakugwira ntchito yabwino kufikira kuti ayambe kupanga nawe business imene ikufunikayo. Ndeno ma training amene onda amene atithandizira kwambiri so panopa kuti tifike mpaka panopa amene mukuyionera mu shop iyi, kozi koyambirira katundu munalibe shop iyi, panali ujeni shop inangokhala vacant, komano mutakuona kuti pang'ono ndi pang'ono progress ikuoneka. Drama zimene anatipatsa zonse ndi 4,250,000 imene anaipanga sign kuti tilandire, koma chifukwa yoti drama imene ikufunika zoti igawidwe ma trenches koyambira anatipasa 2.3 million. Zitalowa drama zimenezi ndinagula katundu amene mukumuonayi. Nditagula ndinabwera kuno napanga set up business kuzera mu katundu amene analipo, then ndinagulaso anatumizaso trench number 2 imene ndinakwanitsa kugula katundu uyu cutting plotter imene mukuiona apayi, komanso tinakwanisa kupanga zinthu ngati ma display wa kukhoma room iyi, ndi zinthu zina zimene ndakwanitsa ngatiso ndagulaso router iyi imene tizikhala ndi access ya internet mosavuta, cause ntchito za screen printing nthawi zambiri zimafuna kugwira ntchito ndi internet pafupi, cause timapanga so graphic and design, ndeno zonsezi zimafunika access ya internet yosavuta.
Dzina langa ndine Chisomo Chinkondenji, ndine director wa Historic Academy. Chimene chinandipangitsa kuti ndiyambe school kwenikweni, I think ndi passion yoyamba school kuyambira kalekale kumonga mmene tikudziwira mangochi kuti there is low literacy level, kuti maphunziro kunoko anthu ake ndochepa amene alophunzira. So chimene chimandipatsa chidwi choti ndiyamba school kuti mwina mwake nditike chikondi cha school makamaka for yanga ndi preschool. Ndi mafuna ndike chidwi cha school mwa ana kuti amene akukula dziko la mwina ndi chikondi cha school. Ndadutsa Mozambique chifukwa ngati sukuluyi ndayamba 2022 1 November. So choka nthawi uzafika panopa ndakumana ndi zambiri zovuta zokhumudwitsa ndi zosangalatsa zomwe kufika panopa. Chifukwa ngati mmene tikayamba tinayambira kuseli pakhonde ndi ana atatu okha. Mwayi kubwera kwa BFY program imene inandithandizira kuti ndifike pamene ndili pano, maka enrollment ya school komanso ma structures amene alipo pa school panopa. Kulandira kwa ndalama ya grant imene talandira kuchokera ma training imene ndili nayo yandithandizira kwambiri chifukwa ngati poyamba ndanenakale kuti nali kuseli pakhonde zimene titakulako pang'ono napita pansi pa mtengo zimene zinakapangitsa makolo ena nkhawa makamaka kuthandizirana awo monga nthawi imene ina nthawi yozizira kuti maphunzira pansi pa mtengo mu nthawi yozizira. Ndino titalandira ndalama imeneyi nayamba kumanga maklasi amene wawo chimene chinapatsa chilimbikitso makolo awo kuti tikamaliza ana wakhalabe safe makamaka nyengo ya mvula imene timayandikana nayo timayang'anizana nayo kuti wakhala safe kuti aziphunzira ma closed doors. Komanso yatithandizanso mbali ya ma marketing ngakhale kusunga ma records a finance amene poyambapo sitimapanga. Kuchoka nthawi imene ndamaliza sukulu ndakhala tikumana ndi zovuta zambiri zina zogwetsa mphwayi pozindikira kuti tali nthawi yambiri ku sukulu malingaliro amene ali nawo mwina ku sukulu nazo kuti ndimalize sukulu ndikayambe ntchito ndipo ona kuti ma expectations athu akusiyana ndi zimene tikumana nazo kunja zimagwetsa mphwayi. So tabwera mwayi umenewu kuti tayamba sukulu ija nkuyapeza kuti kwabwera mwayi umenewu nachoona kuti ndi chinthu chapamwamba ndipo zandithandiza kusintha moyo wanga pakandi pano pa chifukwa chonazo kuti mmene ndimayamba naye ana ochepa kwambiri koma tamanga ma structures awawa I think community inandidalira nkundibweretsera ana awo mochuluka kwambiri. Ana anga maphunziro awo ndi mapepala awo mmene ulinga iweyo makudikiradi kuti aliberechi mwina na skills andijani iweyo ungakhale maotani achinyamata nzanga amene mwamaliza masukulu ndipo mukudikira muti alembedwa ntchito koma sizikupezeka. Ine mafuna ndikulimbikitseni kuti pochepa pomwe palipo pokamwayi kochepa kamene kalipo ponso ka idea kalipo kang'ono ka business mwa inuyo kagwiritseni ntchito ndipo mudzaonanso phindu lokhala pa business yanu kusiyana nkudikira mangodikirira kuti mulembedwe ntchito mwayi wa ntchito sakupezeka. Yambani pochepa pomwe mwina koko yambani ma business ndipo mudzakhala oyamika kwambiri. Langa ndine Tony Bomani amene ndi mwini wake wa Mzotheka Tailoring Shop. Okay, chiyambi cha Mzotheka Tailoring Shop nchonera kuti poyambirira tinayambira ku youth club. Ali member wa youth club ina yake timene timaichulaso kuti Mzotheka nthawi imeneyo Mzotheka Youth Club. Nde kunatuluka mwayi kuchokera ku bungwe la Cadicom kuzera ku office ya bwana DYO kuna kuti ngati patapezeka achinyamata amene akufuna kuti akaphunzire ntchito za manja akaphunzire ndithu. Ine nali mmodzi mochita nawo chidwi kuti ndikaphunzire ntchito za manja makamaka zosoka zimene kuti tailoring izi. Ndakaphunzira kumene koko myezi 6 taphunzira kwa myezi 6 natipasa ma certificate athu komanso makina ngati poyambira amene ndi awawa modziwa. Amene wadatipasa tinayambapo nasegula shopu masoka pakisa ntchito makina amodzi amenewo. Pambuyo pa makina amenewo kapena kuti phindu lotuluka makina amenewo nakwanisa kugulaso makina awiri amene ndi awa komanso awa. Mulendo umenewo tikuyenda
kunazapezeka mwayi kudzera ku ofesi kwa adiwayo komweko kuchokera ku bungwe la SIAT kunena kuti papezeka achinyamata amene aphunzitsidwe komanso akakhala ndi kuthekera akakhala ndi mwayi apeze mwayi wa grant. Ine ndinali mmodzi mochita nawo chidwi kuti nanenso nditenge nawo mbali. Ndinapanga nawo maphunziro ndi bungwe la CIMED anatiphunzitsa mmene tingapangire business. Mu training imeneyo tinaphunziramo kwambiri kuwadziwa anthu opikisana nawo pa malonda kuti zofoka zawo ndi ziti komanso zolimba zawo ndi ziti nanga tingapange bwanji kuti tipite patsogolo pa iwo. Komanso tinaphunziramo nkhani ya kufufuza misika kuti tingapange bwanji kuwadziwa makasitomala athu. Komanso tingapange bwanji ma products athu kuti akhale akolite kuti pansikabe tikapambane. Titaphunzira zinthu zimenezo kuphatikizapo tiphunzitsa nkhani yosunga marecords komanso kulembesa business yathu kuboma. Moti inoyo ndiyo lembesedwa ndithu kuboma. Titaphunzira choncho datipasa gawo loyamba la ndrama mu grant imeneyo. Mu gawo loyamba tinagulako makina awiri awo ndi awawa ndisokerawa gawo loyamba komanso ndinapezako nsalu ndi zipangizo zina. Titatero timayendabe kumayendabe anatipasanso gawo lachiwiri la ndrama limene nakwanisa kugulako makina wazikizaki komanso awo wa industrial ndi overlock machine mu gawo lachiwiri. Apapa tikudikirano gawo lachitatu mu grant imeneyi. Kunena moona mtima project imeneyi yathandiza kwambiri kuti business yanga itukuke ipite patsogolo. Sinali chonchi ngati mmene ndinenera mukhoza kuona kuti shop yonse timayimira makina amodzi koma pano mukhoza kuona mmene shop ino ilili komanso mapisi ena azitenja amene tili nawo. Programu ya dera langa ya lero tili maboma angapo a mdziko muno maka mchigawo chakumwera kumene bungwe la SIAT ndi ndalama zochokera ku bungwe la ku America la USAID likuthandiza boma polimbikitsa ntchito zachitukuko popatsa ndalama achinyamata kudzera mu nduna wa zachinyamata komanso bungwe la CIMED. Dzina langa ndine Rachel Nix, ndine director wa Raha Web Farming. Business yanga ya zaulimi wa jeni wanjuchi dzina lake ndi Raha Web Farming. Ndinayamba mu 2011 ichi chinchaka chomwe bambo anga anamwalira. Atamwalira bambo anga mkhalango mmalo wina aliyense amasaka nkhuni komanso kudula mitengo mwachisawawo. Ichi chomwe chinandipangitsa ine kuti ndigule ming'oma kuchokera mu ndrama yomwe naipeza ntalima soya chaka chimenechi. Ntagula ming'oma itatu imeneja. Izi zinapangitsa kuti mbali yomwe ndayikamo ijenija ndayikamo ming'oma ija tumene kuja kusamatani samadusa kwa choti kunali chitetezo cha njuchi zija. Izi zinandipatsa ine agent chilimbikiso choti ndekuti kuna ndikwina kuntapangaso agent tapangaso covered ndi ming'oma ija ndekuti chitetezo cha agent cha njuchizo chikhala pena paliponse ndeti nkhalangoyi wina aliyense sazakwanisa kulowa ndi kudula mitengo. Ndimagula ming'oma itatu kapenanso ming'oma iwiri pachaka chilichonse kuchokera mu ndrama yomwe ndimagulitsa uchi. Kufikira mu 2018 ndinali ndi ming'oma 18. 2018 ndinali ndi ming'oma 18. Ndi ming'oma imene yoyo anthu amabwera kumazanditani kumazandibera ming'oma ija. Izi zinandipangitsa ine kupanga kukhumudwa poonanso kuti nalimbikira kwakukulu kugula ming'oma komano kukubweranso anthu ena opanga osokoneza akuba ijenichi akuba ming'oma iji. Ndinayenda mozungulira nkhalango yangayi nkwauza anthu kuti anthandizire kuyang'anira ijeni kuyang'anira ming'omayi kufikira ndikakolola iwowo ndizapasa kenakake. Mu 2023 ndipomwe ndinakumana ndani ndipomwe ndinakumana nda ijeniwa nda SIAT komanso CIMED. Akundiuza za ijeni zoti za grant zoti mupasidwa grant yoti mupange boost ma business anu. Ine ndinali wosangalala pa chimene chijacho. Atandipasa ijeni ija atandipasa grant ija ineyo ndinakwanisa trench yoyamba ndinakwanisa kugula masivi omwe mukaonapo aja komanso
nagulaso chani nagulaso ming'oma 20 yowonjezera. Poyambilira penipeni nali ndi ming'oma 23 ndi 20 ija kupezeka kuti panopa ndi ming'oma ingati ndi ming'oma 43. Komanso abungwe lomwelo anandiboostanso ku nkhani ya mastika komanso mabotolo, pachifukwa choti nthawi yoyambilirayo ndinkakonda kuyika mabotolo anga a fizz aja nthawi zina agent a froze aja, komano panopa ndikuyika mabotolo enieni woti aliso ndi chani aliso ndi mastika otinso ndapangisaso agent mastika so amabotolo aja ndikuti kena kalikonse kali bwinobwino. Komanso uchi wangawu anthu panopa akumautani akumaukondanso malinga ndi quality yomwe ukuonesa uchi wangawu. Kozi poyambilira penipenipo munali tichani timaijeni ta black tinatake toonesa kuti uchiwo ndimafulira chani ndimafulira udzu, komano panopa ndikugulisa ntchito chani ndikugulisa ntchito smoker. Izi zikupangisa kuti uchi uja ndi ta black tinati tonse mmene mujamu tisakhale moyayi ndeti uchiwo panopa ndi wa quality. Komanso kudzeranso mujeni mu grant yomweyi ndakwanisa kukhala ndi chani kukhala ndi damu yomwe ndakumbisa ndi cholinga choti ndikufuna ntani ndikufuna ndizipanga ulimi wa tomato. Mimene wanjuchi ukuthandiza ineyo komanso dera lino pachifukwa choti ineyonso ndili ndi antchito ena awiri omwe ndikumagwira nawo ntchito, ndekuti pamene popo community ikutani ikuthandizika. Kozi iwo aja malo moti mwina make ijeni akanamasowa mwina make mwina mabasic needs ena ake, komano iwo aja akumapeza zimene zozo kuzeranso muti mulimi omwewo. Dzina langa ndine Kumbukani Manda, ndine wamkulu ona za achinyamata kuno ku console ya Mangochi. Project imene yathandiza kwambiri achinyamata polingalira kuti achinyamata ambiri amasowa ndalama zoti apitisire patsogolo ma business awo. Project imene yathandiza ndithu achinyamata amene anangokhala ndi malingaliro oyamba business kuti business yawo malingaliro awo akwaniritsidwe. Komanso yathandiziranso achinyamata ena amene anali ma business kale ang'onoang'ono amene amasowekera mpamba, koma aupeza mpamba umenewu kuchokera ku thandizo limene la USAID kudzera ku bungwe la SIAT. So project imene yakhala yopindulira ndithu achinyamata. Pakadali pano ngati nthambi sitimayenda tokha, tikuyendanso ndi nthambi zina zaboma anzathu a trade amene timayendanso nawo limodzi kuonesesa kuti ma business amene wawa amene achinyamata ayambawa akupitirira patsogolo. Komanso monga amene tanenera kuti anzathuwa akusatira ndondomeko zimene zilipo kale za pa console ya Mangochi zionesera achinyamatawa akupita patsogolo. So tikusatiranso mu ndondomeko zimene zozo kuonesera achinyamatawo akukwanirisadi masomphenya amene console ya Mangochi tili nawo otukula umoyo wa achinyamata patsogolo. Zapo zinthu zingapo. Choyambirira achinyamata amene amasowa mpamba tikawapasa mpamba ndi kuwaphunzitsa ali ndi kuthekera kochita bwino. Taphunzitsanso chachiwiri chonena kuti achinyamata ali ndi kuthekera kochepetsa chiwerengero cha anthu amene sakupeza ntchito. Andi mu project imene achinyamata ena alembanso azinzawo kale chifukwa cha phindu limene akulipeza ma business amene anapasidwa ndalama. Chachitatu chimene tachionanso phindu lalikulu ndionena kuti even atsikana amene amakhala pa chiopsezo alinso ndi mwayi othekera oti chiopsezo chawo chitha kukhala chochepesedwerako chifukwa akupanga ma business amene akuwalimbikitsa kukhala oziyimira pa okha, kotero kuti chiopsezo chawo tikuchichepesa mukutero. Dzina langa ndine Blessing Sabiti, ndine amene nayambitsa company imene imatchedwa Blessings at Hub. Blessings at Hub ndi company imene imapanga za luso kwambiri imapanga focus ku zowumba, komanso focus zojamba timapanga mafocus athu ili ku zowumba chifukwa chakuti zowumba zimene kuti zitha kukhala njira imodzi yopangira ntchito m'Malawi. Ineyo choyambira nali ati misiri chabe amene ndimatha kupanga zinthu zojambula zosema ndi zowumba, koma chifukwa chakuyenda komanso kuphunzira masukulu ena tinapeza kuti tachita mwayi
ndikapanga katulukira kuti luso lina amene makhala la zoumbali ndipo kuumba kunaona kuti ndi ntchito imene itha kupanga mwayi wa ntchito kwa anthu ambiri chifukwa imadutsa malevels osiyanasiyana tene kuti milingo osiyanasiyana kuchokera kopanga doti kwalitenga kuphiri kubwera nalo kena kufika ku zopanga zinthuzo zenizeni zokuti upange chinthu sopanga chikhale chinthu kena kudzafika kowocha kena kopanga kudzikongoletsa ndi mapenti kama zinthu zina zimene timapanga kuchokeranso kumyala kuti zifike kuti zakhala ngati kapu iyo timatima mwena tiichi ndithu nde kuchokera penepo takhala tikuyenda ndithu nkumankhani maloto oti tidzafike pakuti kauti talumikizana asiyati ndi ayusi data titola tinapeza kuti achita mwayi kulandira kandalama kaja nkuonekana tsegula maloto chifukwa nthawi tinkangokhungakhunga kugula kamalo timange studio tinatheka kukwanitsa kupanga zene zija kenako iyi kupanga izi ndi izi komano iwowa ndimanatsegula godo weniweni oti yambe kugwira ntchito pomasuka monga chidamu chonapa chimene chimatchedwa pota ziwiri chimene pano kuti kugwiritsa ntchito nkumawambira zinthu zathu nkumagulitsa kwa anthu ngati zoyika maluwa mbale makapu adoti ndi zina zotero ife tinkadza kuti tingatenge lusoli nkukhala business tinkangoti mapanga izi ndikapanga ndigulitse ndidyere ndalamayi koma pano kuti ndi mtima wokula ofika pomaganiza kulemba anzathu ntchito ndi lusoli chifukwa choti naphunzitsidwa kuti business ndi chani business imayenda bwanji kuti mungapindule bwanji ku business ngati mukuluza mungapanga chani business materials mungapeze bwanji ndezo sezija zinatipanga kukula kudzafika kuti khazikiti tikhale ngati munthu tingati muchizungu amati entrepreneur amene ali munthu okhazikika mu business komanso ali masomphenya okuti afikire pena pake ndithu kwa mwayi waukulu ndiona kuti zinatipanganso kulimbikira masomphenya kuti tipange mwayi wa ntchito kwa achinyamata amene akungokhala kumalawo kuno ukulireko mayiko ambiri anzathu luso ndimene kulemba ntchito achinyamata ambiri ena amagwira ntchito ma TV ena amagwira ntchito makanema ena akugwira ntchito kazi boliboli zichandi zina zotero olo tingona kuti ati imapezeka kamena lusoli limapezeka paliponse chifukwa nkhale kuyankhula ndi luso kulanyamata ena ntchito yawo ndakatulo ndi luso limene kwanitsa kuyankhula kuja ndi luso ndithu ndi anthu amene ajawa afunika kuthandizidwa komanso nawo suti angodikira kuthandizidwa akuyaya koma ayimike chifukwa anthu amabwera kuthandiza chifukwa akuona kuti upanga chakuti anthu sangabwere kuthandiza uyo ulibe chochita china chilichonse ndiye tingopempha kuti anthu tidzuke tithandize poyenera tisayike mbewu yonse pamalo osayenera kuti munthu akuna kuti kapena mabungwe akuna kuti amene zimene apanga zimakampani wandizosakongosoka koma tiyeni tathandiza anthu aja wanu upangiri mmene angayendesere zinthu zija komanso tapatse poyambira kuti anthu achafike patali komanso achinyamata nawo adzuke ndi mphamvu ndi nzeru kuti ndingasinthe bwanji moyo wanga kugwiritsa ntchito luso ngati ntchito sikupezeka ndi china chiti chimene ndingapange kuti moyo wanga uyende bwino tsiku ndi tsiku. Dzina langa ndi Gloria Goba ndine mwini wake wa Vunika Farms tikupezeka mmodzi mwa Chionga kuzomba tiye malemya kupanga za ulimi tonena kuti nayamba kalekale chifukwa passion ya ulimi inalipo I think since after writing myself from 4 so ndakhala ndikuyeserabe umalima chimanga soya komanso umapanga mbewu za masamba za kudimba ngati kabichi tomato wanyezi until pomwe nazaona advert ya business acceleration for youth yomwe anapanga advertiser MHub kuti they want anthu kuti apange training and panali possibility yokuti ukakhala successful utawina. At that time anapanga advertise kuti 2.5 million to boost your business. Yes, ndimene ninayambira. Grant ya CRT inathandiza kuti ndigule ma day old chicks amalayer chickens komanso ndigule chicken feed yokuti nazisamalira nkhukuzo zina 300 from day 1 mpaka na week 18 pomwe zimayamba kuyikira. In addition to that nakwanisanso kulemba ntchito anthu awiri omwe amatithandizira kusamalira nkhukuzo tsiku ndi tsiku komanso kuyang'anira pamalo pano ngati watchman kuti nkhukuzo zizitetezeka. Kaphindu yake tikuionabe kuti ndi yayikulu kusiyana ndi mmene timapangira run poyamba without funding. Mukuti so we have my plans okuti 6 months from now ndikhala tikuonjezera nkhuku zina about 500 kuti zizikhala ngati zisathere pomwepa. Izizi zikamaza topa kuyikira tizakhale kuti zinaso zikuyamba kuyikira
so all that is possible for kuti phindu yomwe tikumapeza pano pang'ono tikumayiseva kuti tikwanitse kupanga grow kutsogoloko. Dzina langa ndine Francis Mwamadi, ndimagwira ntchito ku SMED ngati oyang'anira ntchito yopereka maphunziro akanisidwe ka business kwa mabusiness ang'onoang'ono pachizungu timati training manager. Pewe panopa ndife okhutira ndi mmene anyamata akuyendera. Mmene mwanenera mutapeka maphunziro anali mbali zingapo. Koyamba timaona kuti anyamata ena anali maganizo chabe kuti nzakhale ndi business yakuti. Ndeno kuchoka kungokhala ndi maganizo chabe ndikupeza kuti panopa tukamba panopa ali ndi business imene anayikhazikitsa ndipo akuyiyendetsa. Tiona ngati tatani tasuntha. Pali maphunziro ena summit tinapereka kwa anyamata amene wangati za malonda kuti misika ngayipeze bwanji, kuti katundu wangagulitse motani kuti anthu ena azowasankha iwo kusiyana ndi anthu ena amene akupikisana nawo. Kodi chuma cha business yawo azichisamala motani kuti business ipitire pita kutsogolo. Zinthu zimene zimene tikuona kuti tikayendera tikuona kuti zikutheka ndithu, chifukwa tikayendera mopeza mwana ali ndi buku limene akulembamo zimene akupanga tsiku ndi tsiku. Kusonyeza kuti pakutha pa nthawi atokhala ndi nthawi yotha kuona kuti ndinayambira apa pano ndafika pakuti. Tikuona ngati zimene zizi kwa ife ndife okhutira ndi mmene anacharani ayendera. Ena anali maganizo chabe kumano panopa akupanga implement maganizo amene aja zikutheka. Ena anali mabusiness kale oti amene andikale amafoti business ayichotse pena apite kwina eti panopa zikuyenda bwino. Tinda anyamata ambiri oti mwina ankangokhala ndi maganizo oti ndipange phala panopa phala imene lilipasika. Ndoti kwa ifeyo tikunyadira kuti zimene zimwe ngati maganizo chabe zija panopa zikutani zikuyenda. Koma chinyamatawa akuchokera kuzomba kuno timagwira ntchito kwambiri ndi office ya ku council kwa DC akuzomba kuno. Amenewa ndi amene tinagwira nawo ntchito kwambiri kuti tipeza chinyamata chifukwa ndi amene anatumizira mauthenga ku madera osiyanasiyana kuti chinyamata atani alembere. Umu ndi mmene tasirizira programu yathu ya lero pomwe tamva komanso kuona achinyamata omwe akhala kulandira ndalama kuchokera ku bungwe la ku America la USAID kudzera ku bungwe la SEAT mothandizidwa ndi bungwe la CIMED komanso nduna wa zachinyamata kuonetsetsa kuti achinyamata mdziko muno akukhala ozidalira komanso akulemba anzawo ntchito polimbana ndi nkhani ya umphawi pokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Ine ndi Blessings Kanache. Days since the last day of last season, we are ready to do